Alors paraît la vallée de l'Unicité. Ceux qui ont traversé ce grand désert aride se retrouvent seuls, nombreux ou quelques-uns. Et puisque tout est rien, et le rien est le tout, que reste-t-il alors qu'un abîme sans fond? Que reste-t-il alors qu'un abîme sans fond? Que reste-t-il alors qu'un abîme sans fond? Top.